Ekwe bar juon alen yokwe in jota ñan aolep jekōṇaan bar lewōj juon good evening ñan ro me rej ekkejel tok wōt ippān awa kain ad ilo jọteen in. Awa kiiō im jān ṃōk 8:04 minit jān 8 awa. Ikōṇaan kōpeḷḷọk juon al āinwōt ke kōmij quarantine ilo aelōñ in Guam e. Kōmij kiiō ewōr juon kakien bwe kōmwōj in pād wōt lowaan eṃ im jar kōn nañinmej in ilo jukjuk in pād ie. I'm gonna sing the song for God to heal the land. Anij ibaak Mariana, juon ane. Kwōj lo aolep men kein rej waḷọk. Rej jab eṃṃanḷọk ak rej nanaḷọk. Anij ibaak Mariana, juon ane. One more time. Anij ibaak Mariana, juon ane. Kwōj lo jorrāān kein rej waḷọk. Rej jab eṃṃanḷọk ak rej nanaḷọk. Anij ibaak Mariana, juon ane. Bar juon alen. Anij ibaak Mariana, juon alen. Kwōj lo jorrāān kein rej waḷọk. Rej jab eṃṃanḷọk ak rej nanaḷọk. Anij ibaak Mariana, juon ane. Ak kiiō kōjeraaṃṃan Ṃajeḷ alen. Anij ibaak Ṃajeḷ alen, juon alen. Kwōj lo jorrāān kein rej waḷọk. Rej jab eṃṃanḷọk ak rej nanaḷọk. Anij ibaak Ṃajeḷ alen, juon alen. Ekwe bar lewōj juon yokwe in jota, koṃ kanooj in eṃṃool kōn Anij jipañ Ṃajeḷ alen im bar jipañ Guam. Ilo ad pād wōt ilo lowaan eṃ, āinwōt rej ba ri-kalbuuj, quarantine, ej bar juon men eo eṃṃan bwe jen bar kōjparok kōj im kōjparok kien an aelōñ in. Eṃōj. Elōñ ri-jerbal rej ilọk ñan jikin jerbal ak ebar wōr rej pād ilo kapijuknen ko. Im jej barāinwōt kaṃṃoolol kōn nañinmej in im ej jelōt aolep ilo jọteen in rainin. Ejjeḷọk juon enaaj ko jān nañinmej in. Im ej bōk wōt Anij bwe en kōjparok kōj, bōtōktōk, bōtōktōkin Jisōs, bwe en ḷapḷọk an kōjparok kōj, kōjparok kōj ilo rainin. Thank you for your ride on. Juon wōt eoon in ej kōnono ñan kōjmān ilo jọteen in rainin, ej itok jān bok in 2 Kiiñ. Amen. Juon raan. Thank you, Lord. Ilo bwidej meñe āinwōt Juon raan. Bar jab pukot eoon in. Say, praise God. Ejiṃwe ṃool ṇe ej itok jān 2 Kiiñ, āinwōt ebar low battery in armej ṇe. 2 Kiiñ 6 jebta, 15 ñan 11. 2 Kiiñ 6, 15 ñan 11. Inaaj wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, jibboñōn in raan eo juon, ḷeo karijeran Elaija ear ruj im diwōj nabōjḷọk, im ear lo an jarin tariṇae eo an ri Siria ro kapooḷ jikin kweilọk eo kōn horse ko im chariot ko aer. Ear jepḷaak ñan ippān Elaija im ba, jenaaj et kiiō? Elaija ear uwaak im ba, kwōn jab mijak. Elōñḷọk ro rej rejetak kōj jān ro rej rejetak er. Roñjake, ej ba, Elaija ear uwaak im ba, kwōn jab mijak. Elōñḷọk ro rej rejetak kōj jān ro rej rejetak er. Innām ear jar im ba, O Irooj, kwōn kōpeḷḷọk mejān ḷein bwe en maroñ in lo. Irooj ear eọroñ jar eo an, im ḷeo karijeran Elaija ear reilọk im lo bwe turin toḷ eo eobrak kōn horse kijeek im chariot kijeek ko raar kapooḷe Elaija. Ekajoor, elōñḷọk ro rej rejetak kōj jān ro rej rejetak er. Eṃōj unin aer ba, kwōn jab mijak. Rainin laḷ in ej mijak im effect e aolepen laḷ in. America, Marshall Island ej bar mijak. Europe, Guam in kiiō eṃōj an wōr kiiō 26 positive. Kiiō eṃōj aer kaitokḷọk iien quarantine an aelōñ in bwe en April 15 raan. Aolep rej pād wōt ñan reilọk ñan April 15 raan. Ak kwōn jab mijak. Kōnke Baibōḷ ṇe ej ba, elōñḷọk ro rej rejetak kōj jān ro rej rejetak er. Im jọteen in rainin eḷap ad kaṃṃoolol kōn eoon kein. Ijeḷā ke enaaj jipañ eok im jipañ eō ilo ad mour ṃaanḷọk ilo raan in. Ej bōk wōt kwe im ña bwe kōjro en pojak ilo mour ko ad. Ekwe, bar lewōj juon jeraaṃṃan, ij tōmak eoon kein renaaj jipañ kwe ilo aṃ pād im mour. Im jeraaṃṃan ilo bukwōn in, āinwōt ke kwōmaroñ jab ilọk ñan jikin jar ko, kiiō eṃōj aer kabōjrak jar ko ad, im eṃōj aer kabōjrak jar ko ilo Jabōt. Im aolep rej pād wōt im pād ṃōko ṃweer im jar ṃōko ṃweer. Ñe elōñ aṃ iien, kobaik baaṃle eo aṃ im kōṃṃane jidik aṃ iien ñan kaṃṃoolol Anij. Iien in ej iien imaroñ im ba kwōjkwōj in kijoone. Ke enjeḷ eo ear itok bwe en, enjeḷ in mej ekar itok bwe en kijoon ri Israel ro, ekar ba ñan Moses bwe ren ṃan juon men in mour im kabbūtkūtki aolepen joor in ṃōko ṃweer. Im ñe enaaj lo bōtōktōk eo ilo deṃan ṃōko, im ekar pass on. Ekar eḷḷāḷọk jān er enjeḷ in mej. Ak ekar ilọk ñan ṃōko ṃōn ri Ijipt ro im ekar ṃan aolep ṃaanje. Im jej kaṃṃoolol Irooj bwe eñin ej ejjet tōre in me jej pād ie. Jejaje wōn eo enaaj ilọk, wōn eo enaaj pād. Ak jej kaṃṃoolol Irooj im jar wōt bwe ewōr an Anij plan ñan kwe im ña. Praise God. Eoon ṇe ej itok jān 2 Kiiñ 6:15 ñan 16. Meditate ilo ṃweo iṃōṃ im ekkatak kake im karoñ baaṃle eo aṃ kake. Ke elōñ ro rej rejetak kōj jān ro rej rejetak er. Im ñe Anij enaaj kar kōpeḷḷọk mejād, innām jemaroñ kar āinwōt Elijah. Horse urur, chariot urur rej round eok, surround eok. Enjeḷ ro an rej surround eok. Eḷaptata kapijuknen eo aṃ ilo jọteen in rainin. Praise God. Ebar wōr ke eoon in ñan kakememej kōjmān ilo jọteen in rainin? Ebar eṃṃan bok in Daniel 6:1 ñan 28. Raar lo bwe Daniel ear eṃṃan an jerbal. Im ekar jenoḷọk. Daniel ekar ṃool. Daniel ekar juon man valiant, great man. Im ekar wōr juon kien bwe ren kabōjrak ro rej kabuñ ñan anij eo aer. Bōtaab Daniel ekar reilọk wōt ñan Anij im kaṃṃoolol. Ta eo ekar eḷḷā jāne? Ekar eḷḷā jān an kar naaj kar wōtlọk. Ke raar joḷọk ilo roñ in laion, Anij ekar jilkintok juon an enjeḷ bwe en dāpij lọñiin laion kein im rekar jab kij Daniel. Ij ḷōmṇak tōre in ej tōre ko an Daniel. A church is not supposed to be closed. Ejjab aikuj kar kilōk jikin jar ko. Im jejjab aikuj kar, ak jikin jar ko ej uwaak eo ñan problem eo. Jar ej uwaak, ej key eo ñan bōktok uwaak eo. Im eṃṃan bwe jej bar ḷoor kien. Im ḷoor kien an aelōñ eo jej pād ie, Paul ej ba koṃwin bar kautiej ro ilo kien eo. Im eṃṃan bwe jej bar kautiej kien eo. Ak pād ilo kapijuknen eo im jar kōn nañinmej in ej jelōt aolep. Jekdọọn kwe ri ṃweiie. Jekdọọn kwe homeless. Jekdọọn kwe elōñ aṃ waṃwa. Jekdọọn kwe elōñ aṃ life insurance. Ak nañinmej in ej jelōt aolep. Ej kuṇaaṃ im ej kuṇaō bwe kōjro en keememej ilo jar. Praise God. Ej bar eṃṃan bwe en bar karoñ elōñ armej ro me rej jañin jeḷā kōn Irooj bwe ren jino aer roñjake im jino aer ḷōmṇak ke ewōr Anij. Im iiō in ij tōmak bwe enaaj lōñḷọk ro rej bōktok, lōñḷọk ro rej itok ñan lọmọọr kōn wōt nañinmej. Amen. Praise God. Jekōṇaan kaṃṃoolol koṃwōj kōn ami wōj tune wōt ippa ilo jọteen in rainin. Roñjake, ejjab kanooj in lōñ ḷap naan in. Ak ewōr juon naan ej itok jān bok in 2 Kiiñ im 6:15 ñan 16. Ilo kajin Ṃajeḷ ṇe ej ba, kwōn jab mijak, elōñḷọk ro rej rejetak kōj jān ro rej rejetak er. Ilo jọteen in rainin. Jab mijak, laḷ in ej fear kōn juon kij jidikdik. Eṃṃool bwe kij in ñe epād ippān juon armej, ak kwōjeḷā ke guarantee ej ilọk ñan jabōt. Ak naan in do not fear ke ej juon naan ej ba ñe kwōj mijak, mijak ej rejetan kaje. Mijak ej kōpeḷḷọk iaḷ ñan devil bwe en maroñ in itok in intervene ilo mour ko ad. Im ej ilo bok in Aiseia ej ba ñan ḷein bwe kwōn jab mijak ak kwōn jeḷā bwe ewōr ro rej reitok kōj. Ekwe, lewōj bar juon jeraaṃṃan ilo jọteen in rainin ilo aṃ kobatok wōt im kaṃṃoolol. Jenaaj jar kōn aolep. Ñe elōñ ro rej kōṇaan jar, ekwe, letok ṃōk juon write-down. Jemaroñ jar kōn aolep kain nañinmej. Im ekajoor ilo kōj jān eo ej ilo laḷ. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn jọteen in rainin. Kiiō jenaaj itok bwe jen jar kōn nañinmej in. Ak jab nañinmej in, ak ro rej pād ilo nañinmej ilo jọteen in rainin. Eḷap ad kaṃṃoolol Irooj bar juon alen. Ekwe, lewōj juon iọkwe in jota im jeraaṃṃan ilo rainin. Koṃ naaj bar kōjeeltok wōt ippād ilo awa kaṇ rej pād wōt. Live in ke ej kab itōn jino live. Ej bar to, emaroñ bōlen epepen, ejjab epepen, allōñ. Jej kab bar jino wanlōñtak ilo Facebook bwe ijo eṃṃantata communicate ñan aolep ilo jọteen in rainin. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj bar juon alen. Lewōj juon iọkwe ñan aolep im jeraaṃṃan ilo buñniin. Praise. Ñan al juon al. All right. Thank you very much. Thank you aolep. Thank you, thank you, thank you. Ewōr ke amieañ kajjitōk? Ewōr ke aikuj bar jar? Ekwe, letok ṃōk juon write-down. If you need prayer right now, we can pray for you. We can pray for whatever you need. Aolep men ko kwōj aikuji, jemaroñ jar kake ilo jọteen in rainin. Bōtaab eṃṃan ñe ij wōnṃaanḷọk wōt. Yeah. Ekwe, bar juon alen iọkwe. Ikōṇaan jar kōn aolep ilo jọteen in rainin im ro rej ekkejel tok wōt ippa ilo jọteen in rainin. Eṃṃan bwe koṃ kobatok im roñjake bwe iien ke iien prayer. It's time to looking for Lord. Iien ad pukot ankilaan Anij bwe nañinmej in me kōj jelōt jān doon, ejelōt Amerika, ejelōt kōmeañ Hawaii, ejelōt Hawaii, ejelōt Guam. Kiiō Ṃajeḷ rej bar kōpopo ñan kōnnaan. Ej bōk pein Anij ekajoor bōtata. Amen. Ṃōn ñe ij jar kōn ro im rej roñjake, ro im rej pād ijin ilo jọteen in rainin. Koṃṃool Jisōs ñan rein me rej roñjake ilo jọteen in rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn mour ko aer. Bwe kajoor in etaṃ en uroro er, eḷaptata bōtōktōk bōtōktōk im en kapit er ilo jọteen in rainin kōn kajoor eo aṃ. Ilo etaṃ Jisōs, kajutak pein ñan er ilo jọteen in rainin. Jabdewōt men in aikuj ko ilo family ko aer. Ij jar kōn kajoor eo aṃ kab healing eo aṃ. Jabdewōt men ko rej aikuji. Ikijjien financial, ikijjien aolep kain men in aikuj ko an. Ilo bok eo aṃ ilo Jon 15:17, kwōj kalikkar bwe eḷaññe kōmij pād ilo naan ko aṃ, im naan ko aṃ rej pād ilo kōm, innām kōm naaj kajjitōk kōn jabdewōt men eo kōm naaj aikuji, im naaj kōtōprake ñan kōm. Ak ilo naan eo aṃ naaj lewōj ñan kōm. Bar ilo Matu 7, ej kwaḷọk bwe kajjitōk im koṃ naaj bōk, kappukot im koṃ naaj lo, kaḷḷaḷḷaḷ im naaj peḷḷọk ñan kōm. Bwe jabdewōt eo ej kajjitōk, en tōmak bwe enaaj bōke ilo jọteen in rainin. Koṃṃool Jisōs kōn armej rein. Ilo etaṃ Jisōs kwōn kōjeraaṃṃan er. In the name of Jesus.